maschadan quist gudagnar. Ai. Ei. Ei, quai, na, ne uossa ün Stromausfall. Vai gnà ver che chi'd es capità. Ai. Dai, nicht idées là. Ai, ai, ich sehe nur den Ingio eschna quia? Eu nu sa. Level 1. Vo studaiva trampignar sül tet ed descessilir giò. E qua stessna rivar. Quai d'eira gnanca uschè grev. Ai. Ai. Fich simpel, mo stan eir amo siglir giò. Ai. Ai. Uossa podaivat vo cuorrer. Quai dovraivat vo per il prossim level. Level 2. Vo studaivat ir sur trais obstaculs e lura eschat vo pro'l prossim level. Vejani giò da la schlischadüra. Ok, no rampignain qui e sü e darcheu davo vart giò, ok? Ok, bun. Buna idea. Ok, vejani darcheu qua giò. Quellas duos giovadras güdan a vo pro'l prossim level. Chi esa co? Esa tuo eir pro level 3? Hi. Giaina insembel. Ma cler. Che vo gniva tschüf dal persequitader es direct mort. Elias, vegna là, E là la süsta. Giai pro la puntotta, là es la via per ir a chasa. Ingio es vairamaing Livio? Ai, ma la vusch ha dit cur chi croda el perscrutà da füssa el mort. Hai, forsa es quai uschè. Ah, là es il boss. Vo nu divaivat occupar a mai. Sünel! scappa. Ah! Uossa è'l mort. Oh, ün auto. Oh, qua es Livio! Tü vivast amo? Hi, eu sun crodà e am n'ha zoppà davo ün frus-cher. Lura n'hai chattà la mascra e lura n'hai miss sü ella e lura suna gnü nosch. Bun cha tü vivast amo. Eu sa co cha no pudain far a no in Lego figüras. Wow, nus eschan propcha figüras da Lego. Livio, dai gas! Ai ai, Stefania. I sa sche ir cul auto. Oh, cler, ein un güst 500. Là es ün portal. I han aint. Ah, nus sun darcheu quia. Oh, l'electricità va eir darcheu. Uossa pudessan nus giovar in sez. Hi, quei füss flot. Ün moschit. Helio. Hi, hi. Hi, Quel vaina, quel vaina. Hi. Ja!